O te whasisilatu o toe amatalia nei tau manga le whono au whaitu la whono. Le toe te liu mai ai le tātou marolonga, ia e ere manatu o mātu I whau te lingo le sua, i le Palemene. Tali tonu fo I o maua si whasiri ngā malosi, whau au waipu tātou ngā ruenga. Whawhitai le tua lana whoai, marolong sa I usu ngā whono mamaru, le tua. Whatati ese a tātou tau manga mo le marolonga, lo sa nor sus fono mo vai maunga lua o te tāpala o fionga sui maru mo le whaua wino lau saunoanga. Ia, whawhitai lau fionga le whonga le mauta. Ia, whawhitai fwoi lau fionga, nane fwoi ale. Pai lau tusi ma tātou ofisa sai fwoi mo le whaasiringa malosi mo nei a fiafi. Lau fionga le whongvetalai ona o lea sa mai fwoi le sa saunoa vole a fionga le sui Palemene e sa o le leila o fionga tulanga ia pe ona saunoa ira ia le fionga le sui Palemene plans ia lenga review ia a pe o le mele sa o tau atu o aunga o aute o lea wha moe moe le nā pai ainga e fausia ia fuafuanga whatausanga ai tu malo ona o maila ia ilmtanga luenga ona fesoso ani maila ilmtanga luenga e tā pena whaatasi mali tu malo talo sanga I vaenga o lo mo mia ai e tu malo soswani ave la talo sanga ave I paanga e o tatou donas o mena le sa fai ia o le na voi pai ainga e lua nei plo ke te tele sa ma fai ona fa tino to tonu sio mato tu malo le na vai tau pe o autuna le sa ia o ye voi la swinga nei vai tau pe ona tatou ia ia o le wa mai le malo tatou tupe fa tino ia tina ia ai pe o vaenga ia le ia le fa manino ia me sa amatai fo ia tatou fufuanga ia o le saunoanga fo I fionga minister te fa maruru atu sia uso le fa de vai monga I tulanga lea ia atonu ele manino I lau fa fonga ia se famtalanga sa avatu o le sa uta ua le napa ia inga sa ta ua le tu malo o le sa o malue ai o vai maunga si sifo numera tasi. O le tu malo o loo e a fia wai le no foa le nei pai ainga. Sa tau le na vai tau, vai maunga sa sai. Ia peo me ia le leia le wha manino atu pea, ia mo le sira fia. Ia nei tatou fte nai, le maota. Ia lau fionga minister, ele iai se anganga, alo nei sui pe o le famtalanga o le sa o fo I tua ma fa ngaso solo mai ai ona le taimi le sa o le matou wa fai unga na fai I le lua o lua tasi out of respect I latou sa latou iai le taimi na fausia I le fuafuanga lea ma fa lawi loa I le lua o tasi fitu le out of respect langa iai nisi o tu o le malo mena sa fai mai ai loa ia sui al matou komiti ia mana ia le tonu lea a o le vā tātou ma le tanga luenga le vā tātou ma le malo e whao ngā o le fono whaavai vai maunga numera lua ele iai se manatu na o to tonu lava sio mātou lio le sa mātou whao ngā inai le komiti o le tu malo vai maunga numera lua ele iai se anganga I le tūlanga lea au le tu alalo o lo tu atu I lau fionga minister pe ma whai ona tātou Foi tanga ia I lau fionga me se foi tatou malo ia tatou mtanga luenga pe mawhai ona sui le ia le ngoa pe ona watu ai foi se whataitainga le no se tua lalo ai pule lava lau fionga ma tatou malo ele upulea fono whaavai ai pe mawhai ona whapea fono atina o tu malo po komiti atina o tu malo pe se tu alalo le ai le ia se nganga
e te atu ai fo i lau fionga, o lea le me fina ngalo i lau fionga, ma tato malo, ia, whapena ona whai. Ia, ai, wha malo whaftai lau fionga. Ele fonga whatalai, sai fo i male. Fionga whatalai. Ia, se tua lewa nol te malo, malia whenol sui lo sao no. Ua le, ina ngalo sui lewa mori mai, ua tele. Le mafuanga na lai o na whai ngoa, e polo keti ne le fono wha vai. Na sa mai o i o le lei po lali ngoa tau na whai no iei. Ai sea, patoa wha lua lea, o na wha o ngale upu lea, fono wha vai. Tato fono wha vai mo mua, o mai lea tunu e whautu tō tasi. A matanga le nā, ma le tasiva o na sifuru. Tasi, o na lua tātou tūtō tasi. O le fono wha vai mua le nā, na whaia tātou constitution le. O le maula le whātua i le atua sa mo o tasi ina o tapena na tā upu nei. Le wa sau no sawa, sa mai wha maunga, e tātou whalangolango i atunu i wafa. A tātou e mai tauna tātou tārsanga i mana onga i tū malo. Ni liu lor tō whātou na unga na tā upu nei, whai e tātou. Ale sa tātou ve vesi e fo. Wha whena whai. E topu, e taunu. Na loto tele le whai ngā malo, whai a taunu. Al whangana lo na lua la lulu. Fono wha vai. O le whatu. Ina i ati nae, nuu mai tu malo. O fono wha vai lima sutasi. O le amatanga fou na. Ina i ati nae umai tu malo. O le fono wha vai na amata ina le Palemene. Ma le fau ina le tātou wha vai. A leo tātou wonei. E whai fono wha vai. Ai tu malo uma. E lima sutasi o le tunu. Mai wo manatu e tauan wha malama le mtaupu nei. Lea ngo ina fotua i mai ele ngoa lea wa maa fuai o na fina ngalo le whai ngā malo. Fono wha vai en tātou wa mata ina whailtu tōtasi. Ma le fono wha vai la lini. Le lau tātou woilo. Lea matanga fau le mo le lumanai. Ina ia wa tū le malo le fono wha vai mua. Le lau wha tū ne le fono wha vai. E ati na e umai lima sutasi tu malo. O sia usoso ni atu lea. Nei la va usoso ni mai le fionga le rifai pule a leo o vai atu. O le mafuanga le nā, o ina na sa waile ingoa. Fono wha vai ai tu malo, it's a local government. Ana uto wha fonga ye. Wa tātou wha vai te lo malo saina. E se al federal government. E se local government. Ale ko ke vai provinces ese. E ati na ea le tu malo ia molato. Ya, o mea uma tātou te anga ia la e whai eisi tu malo. A le anganga na, o manatu langa o lea e te. Na nau mai lava le tūlanga lea leo o tua lalo atu. O le mafua anga na reino na manatu. Wha ingoa le tātou ati nai. Fono wha vai, o lo wha loalo. Mahalo whaftai tau noa rau whionga teitai o le mahalo ia masalo manino le vala le peo na whamamlama le whionga teitai mahalo. Whawau sao noanga rau whionga suima. Ia, whaftai lau fionga. Whaftai mo le saunoanga manino e lau fionga teitai o le tātou malo. Ia, la le to e eise manatu e to e watu i lea tā upu. Ia, lau fionga le whongpetalai. O le maitau ina foi sai mar tātou. I le ngai o inga o lewa ia i le nei vai tau mo le tātou whono whaavai o i tū malo. Mai le lapa ia inga pe sa o le mtawha i o i lava o whono whaavai. Ia o le whausia i o fuafuanga o ati na e tono nuu mafio anga teitasi tono le tū malo. O le nei pai a inga lau fionga le whompetalai. O lewa mai tau ina ua iaia nisi o ngā luenga whaupopo. A tonu e le leifo ia lea tūlanga. O lewa manino mai fo i se whaalau i loa fo i minister se tūlou, minister wa onga manganu. O lea la au mai i whono whaavai komiti o a onga ia ma le one government grant. La whanga i oi mai la lo le o le tātou whono whaavai. Lau fionga tutonu sio mātou tū malo e whā ia a onga whataitai o lo iai. Tolu a onga tūlanga lua.
O te tonu fo nei tu malo. O lo tu ai le kodisi o le tu malo, le kodisi o vai monga. Ia, o lo iei fo i mar kodisi o Samoa, ia, whapea fo i le tato university au, tonu nei tu malo. O la o watu fo i tato whainga malo, a me se fo le a fionga minister. O le ngaluenga, o le ala whea ngai fo i ma le fono wha vai, o se ngaluenga tele. O la mai tau i le tato ta iala le iai mo komiti foi o sui o le fono whaavai. Ia o lo maua le lato tutongi. Ia e maua e le fono i le masina, e tasi le fono i le masina. O la u talo atu o no tūlanga ia lewa o iei ngā luenga whaupopo. Iei voi te tonunga. E iei voi nisi o tātou mtanga luenga. Nisi o whaala putputonga. O lea whao ngā le channel lea. Ia mawhai ei ona o atu tono nu o mawhioanga. Ia ai meise to tono i tū malo. Pe o ngā luenga ia la whea ngai ma le komiti. E nisi sui sa sau noa. E se i tongia ale ofisa. Au lau lo nei sui. O te talo atu. E te tau o na si i le tongia ale komiti. O sui o le fono whaavai. O i la tauia, o le ngafa fo i maringa luenga. Lau fionga mai tauina fo i le tātou tāpenanga. A wā fo i le tātou o kalame leo wha ngā solo fo i le back to school. O sui ia ia o le tātou komiti. Whaatasi ma sui o le malo, sui o nuu, ia ma sui tamaitai. O la tauia, o lo o e ao mai ia wha maumaunga. Ina mawhai ei o na whaatino le tātou wha moe moe lea. O lau tu alalo o lau fionga minister, ia se to e tanga i ane, ina ia si i tia, e mawhai ano si i lunga le totongi po le alauni, ia o te iloa, o le tasi le masina le fono al komiti, o la lope lua tolu fa fono le masina, ia pe fea e tai lua ia, vai aso mamoa se lantou taui, ile komiti alia, ia ai mei se foi. Ile tai fono. Au fionga, so soani un tau. Ia, o lo e whau la vea mai le minstala, o fionga sui mamalu, la atu lava no le minstala. Ia, whamalo whaftai le sui malu foi le whailo le tūlanga. Mo le sila fia e lau fionga o tiu te lava ia sa whaatino e komiti o aonga. Ai mo le sila fia e li whapena e ingi tongi. Sa ngā lue lava ia komiti a aonga, ile latu loto whitirifu. A wal tau tua ino a aonga le whanau. Ia al ta penanga ngai ta pena tuai. Ile o whapea fo tele se ngā luenga whaatino. I te tono fono whaavai le OTT crunch le se umasau no tuai la fionga le li Palemene. O ia li i minister. A o le whamoe moe aia. O le tato ngā lue whaatasi a wale ngā ilu. Ma e se taimi. Tuai ilo foi le komiti. Po le si lima tau sanga. A le taimi nei. Nā hua uman ta pena. Whamalurua tuai le tūlanga. Umanau titilo ia il komiti. O le tele rao ngā luenga, o le manau mio ngā lue whaatasi a wase manu ia le tūmalo. Ma le mau poponga foi le whaatino ino me le tūmalo. Ma le whaaloalo. Salo mamanga le maenga tusai o le mamanga le fionga le minsta. Manatu le tula mai le fionga le minsta o aonga, ia tu atu le vano. Tai lava mo lava noa lau fionga. Ele fonga whetalai. Ele ise anganga whape. Palabalawe ele saunoanga sui. Ai fi whapopo atu whamonmole. Wata ua le sui whapea o ngā amata, ia ma le vai maunga college, ia ma le NUS. Wa onga uma ia, lai ave sa o la tupe, ia onga nei, ele o ngā ia tupe ele o one government grants lea, il fon whawai, na o onga lava le malo, o lai alu fon whawai, a onga amata ile ai, lai ave sa o lava onga amata, no winga la ele ise a ngā luenga tele, a tō fon whawai whai o le one government grants, whaftai. Malo sa no do fionga minsta o ia manatu o manino le vai nga le sa o e sa no nga lo fionga le suma man. Ia fai mai sa no nga to 5 minuto. Ia, pamalo whaftai mole. Sa no nga foi lo fionga minsta wa o nga manganu. E a tonu se la fai tau o le tūlanga foi leo korisi o vai maunga. Ona e iei voi ia komiti o lo whanga ioi. E anga isa o la tupe ia lanto. O ia o le lei. Ia saunoanga lo fionga minista o fito i tonu ai tato
le tātou tulafono ia whamalo whawhtai o leo sa o tala no atu ona o le lalo le ploketi al tātou malo pe o tūlanga nā leo sa o tala no ai i se awa le mawhaiena si itia ona o ngā luenga le la whaatino ia e le fono whaavai ia e mōre sida fie sa o le leilo saunoanga e lua fo ia a o ngā fo i tūlanga lua si o mātou komiti ia o le sa avea i voi lo sui ma komiti o aonga te minai sa ofo inai ia e ali vai pule le lātou sao ia e le ise tutongi ia o te milan nei a whapea la se mai lalo le fono whaavai ia o le ploketi le tātou malo o ina le la ngā lulue mai e komiti o aonga mo le leima le manuia ia o le whanau ia la o fionga le fonga le mauta ia tari tonu o lava lea nisi o vaenga o le sa saunoa i foi to te leo o sui ia ua manino mamalama i foi lo nei tangata ia whaftai tele lau fionga mo le avanoa anga leile tua mo pere so i foi lau le lei lau fionga ai nane foi le fionga taitai o tātou malo no fua minista kapeneta minista lango ia nei foi tu i foi le sui taitai ia masui mamaru uma ia o le fono uso o le tātou atunu whamanuia le tua tawarumanga o lo toe whaftai Malo whaftai, tai saunoa le fionga i le sui maru le vai maunga lua, ia te le fo ilo sao i o fina ngalo whalia tu sol tatu tu la fonga tau whaofi. Ro te tala pele avano i nisi sui e fia saunoa, ia leo mau atu, leo fo ni mari sao o le sui o ale ipata i lalo, i tupa i lalo. Ia, manuia le saunoa. Ia, atara whatu i lau fionga le fonga le fono, aftai molo o hawa noa, ia, mo mona o whaatu lou le pau o le malu, le nei tū lao le afiafi, e fi o lau fionga le li Palemene, sui Palemene, kapeneta, malu kapeneta ma, a fi o fionga minsta lango, ia, le sua le sunga le taitai o le tua ngai, e pa ia man mamalu o sui sufono le Palemene, whaululunga o matanga luenga, ma whaalapo pitonga tū maoti. Ia, lau tō whāri tō tōo, lorua sāse i lua, i mamalu o tupu mai e o lo whaia le whaiva o le tautua ina o le tātou whanu usu. Ma lo whaafitai, ma lo le tautua. Ia, whātara whātu le tapua inga whaafeanga inga i lo tū malo, sua le sunga to ina whaatonu ma le wharitua, fio le fionga i le sea, ia ma lo wharitua, a fio fionga i pātele, tātou mtanga luenga, ia lau sunga ti a kono ma lo wharitua, pia le ipikopo ma le wharitua, lau whaafonga tāpuai, o ta māma tina mātua o si o tātou tū malo, tātou tū malo o ali patar whale i lalo, ia e lango malo si tu la fono e lango ele ni tu malo tu la fono ona lona mafuanga e tangai i se le lei e ono tangata lau tende ma ia ola fia tangata uma ma eu le alofa o le atua i le nei aso i lona mātango fie, pata se ai me whalana nuai o, e la whalafo inga, ma le masau nuanga o le nei aso, o i na nei tūla o le pō, ia e mālofa aftai. A o le whaia se tala i le tūla fono, ia, moli le wha mālo, ma le wha aftai la o fionga i minsta, tu so le tūla fono. Malo, ia, se o le tūlanga lea ma le aunga ma le autu, o le tātou tūla fono. Leu te pai atu au ia ma mātou nei, wawai atu le winga o le tūla fono. Ia o whainga maninoa ina ia mawhai ona, so longa le leilo le whaatino ina o le tātou whanga ino tupe, ia ma le toe tali atu i whanga ino tupe o polo keti. O le tūlanga i le lau fionga i le tuua lalo i lau fionga i le minsta.
O le tua lalo mua la o fionga o le tātou vaenga foi lea o le whaatulangana o le ma le pi. O le tua lalo mua la o fionga pe atu sai malo fina ngalo o le Mo le sira fia la o fionga. E te le vaenga tupe le whaonga e te milea i tātou o fono whaamai. Ai si sila la o fionga. E na o le 5 se lau le tupe le ave i le tai fono le o tala fia ngai patua fa awai o le au te matau i le ia inga la au mai a fa pe fa le tonu fa ngai no tupe ia e la vea la tai fono ia e la vea tuai ma tai fono pi i o mafu angana e leina bature tua lalo si tangtanga i la o fiona po fi tawi mi tal fia ngai te leo se le ni le fa nga ia male alau ni le fa nga e tatou e te fono o le manunga na la o fionga o le tulanga i le anga i lumo le tatou a poloketi pe ana fai atu le leone nei tu malo e lango ina man malo si tatou fa moi ia se a ona mana o mia i le anga i lumo le leio o si o tatou tu malo e le na o matou nei tau talatu ai e le lei mo le atina o tangata soifua uma o le tumalo. O le isi tu langa la o fionga ile. Tau wala tu la o fionga le fongfitalai. O le tu langa e pe o na maua i tatou Fonotaga ile. Tai ona le la. E ua fai lava si tele o tatou o kalame o tatou komiti fo ia i tatou i tau sanga i taimi. Stei mo le o tatou la i ele tulanga. O te ioe matari tonu e eino na mafuanga la o fionga. Ta wala tu la o fionga. Si tangtanga i le tulanga lea o le whainga o tatou alauni. O alauni o le tatou na o le taitai fono, man sui taitai fono o lo whaatino peo ia alauni. A o le au whai ato tātou komiti. Tātou komiti taitas. E le o maua ni alauni. Talu lava na amata mai le tausanga umawai. O whaatulanga mai a tūlanga ia. E lei lava se mea o tupu. Talu ai o na ese ia whamatalanga e tu ina mai di komiti. O tele lau komiti. Le elo na mafua ai, le mafua anga le wari ali mai. O tele li poti e le o whaatino ina. Ia pe o talo atu nā ta wala tu lau fionga le fongfitalai. Ao se tūlanga i le whaatino ina o le tūlanga i le tātou se leni ma me whai. Ia, si le fia lau fionga i le minsta. Ia, o lo ieina ia to alia i le neitu malo. Ia, o le tau whamatala le tūlanga na ua si le fia lau fionga. Ia, ia ise au ngā mo le anga i luma. O le tuatua i lau fionga i whao teu tanga tatau. Sei tangtanga i nei vaenga ia e lapea i le. Wha tulangana nei vaenga ia. Ine a solonga le lei o wale anga i luma. O le whamatalanga ia le nei tumalu. Ia, i re tau whamatala le tūlanga le iai. O au neina o sau tutonu al Palemene le lua a whil paenga taluai. Sa o teimi whatoa tūlai mai le fast. Sa iena ia whainga na tūlai mai teimi lea. Walu le i tele o mtanga luenga le malo. E lea mana ia. I teimi o mua whatoa tūlai mai le nofo al fast. A e latu e whaasino sino e se fōlinga o tangata e tautuaina oe. Ia, wali liu mai nei waitau. Ia, se aua, taluai nai wheesesea inga i le tau whamatalana nā tūlanga. Ia wato e solonga le leima. Ia la ua solonga le le. Ia ua ese fo ia le tūlanga le wala i e le whastepu wala i. Ia o tūlanga nao le. Tai tununga nā waitau. Ai ole winga le tala. E o mai la le taimini. Wa iei la le swinga. Wai, o le ua. Wa iei se vai vo le tutotas. Ai to e watu fo ila le taimini.
Ia wa toe wa fo tulangana. Wa sabalia tu lem tanga luenga. E se mana yo fo linga u fa ali ba ia o. Tu sa mai ama tanga fa to ata u fo tono al Palemene. Ia ola ta ita talo le sa fai le vai tau. Ai fa to atu lai mai. I le vala wina. Ola ta talo ana fai tonu so sem tanga luenga e mau te feilua. A e u fale mai lo tono al fale ne. Ta lai fa fo se vai fa pati. Ai sa o tanga tau tua i le tono. Ia pe ola ta ita na tu lalo ile. Ia mal mamalu tato. Au fainga luenga po mtanga luenga ese. Si tau tuanga ma o tau. E le o lau tau tua. E vai ma lima e ia si o tato Palemene. Ioi, pe o le tulanga na e leina. Inatu. Ai, o tulanga o le fiafi. Ia. E le teleani mana o ngol netu malola o fionga e fonga fetalai. Ia nai vaenga ia e nana tuatua i lau fionga. O le tumalole nei na afia tele i le mea fo i leo le tsunami. O umalale ia tele o luu iuta. E o mai teimili nei. Sa au whapea fo i ai a soani mai le lapa e inga taluai. Se i o mea lo no foi tangata. E matua i le anga whaia a wala. O lo no foi a tangata. O la ta itala na whaftai le o umana tal noi le fionga in Winsta. Ai atunu e ise teimi. O na maua leo so na wanoa e fio tuai se itanga i tu langa ia pe o na o leo te ta ua. E amata tuai nai nuu ia se o tu malo o tu whaala lafa. E tau i loto pu e. Ia tu langa nai ai. Ia ni te iwau se ese ma tu langa o tato tu la fono. Ai au ngā fo te mine e watu inai vahenga ia. Wa le tau te tala noa i tu langa tau tupe. Ona ele lava se leni e mai fono whaavai. E whaatino i tu langa ia. E o mafuanga le lena a watu la o fionga i fonga fitalai. Ia, whai welo whaamtalanga. Ia ngan le mai le tua, mauni o manatu. Whamanuia le tua i le fionga i taitai o le tato malo, ia mare. Malu le. Ka peneta, ia aiale, fono usua Samoa. Ia, whaaftai molo a wanoa. Maro, sau noe le sui o ale i pata i tūpai lalo. Alo whaaftai lo fina ngalo whaaria fo le tato tulafono tau whaofi. Ai le tua se awa noa i se isi sui e fia sau noa tu sar tato tulafono tau whaofi. Ia ono sosoani atu le no fōr tūlanga lea i whalanginga. Ona o leo mau atu. Ia o le alawa la aso solo le tele o sau noa ngai whalanginga lea. O le taitai fono A, ma le taitai fono P. Ia moro utou sila fia, e le o iai whalanginga i o taitai fono whawai tono o tātou tūlafono tau whaofi. O lo iai lawa le taitai fono, pole soa taitai fono. O le mele talo tuaile no foa, ia whaonga mai pea ia le whaupunga ma whalanginga o taitai fono lo iai. Ia a vese le vaenga lo taitai fono A ma le P. Pe wha e whoringa mai ai. Ia o le atau iai se whatūlanganga o ai e maualunga o le vaenga le nā. Au i o lea, ia o lo o te tala atu pea lea wanoa. Mo se isi sui e fia sao noa le tātou tūlafono tau whaofi. Ma le nganga whaaloalo. Ia, leo mau atu, leo atu lai mari sui o whare ata tolu. Ia, o lau taimi nei, manu ia lau sao noa. Ia, o te whata alofa i lau fionga al fonga al fono. Ta alo le on sai, ba alo le whata utenga al tātou fono. Mai lava le aso ana nafi. A tu lou, maoto Samoa. Au fionga al Palemene. Ni sta mani, ni sta long lango. Ia, pe fo i nei tūli, suol taitai mani. Nei vayang whai, fionga sui taitai. Ia, ma pe fo i a fionga sa wha pito mana pito. A talo fo i, ma whamanuia i. Sui fo whatautoina. Fionga ia, talenga mutua. Ia. Ele o sese o le uso tu ofi. E anu ia lo, e mai, e lava ua. Se ese meu tau iai, ia, e le eve se ka ua me whare ainga. Alo fo ile, ele tuofine, e a tunfono, lea, ia, o klea o leva o maha inga ruenga iasoi. Alo, manu ia lo tule mai. Ia,
tu malo ia tal tonu fia tu ia tal tonu rau tu malolo ta pena le mota ia fu nga luenga ma o nga fanau ia ai ia fai se manatu ile tu la fono ole haftai la ufionga mista mo tu la fono sa fa ali fina ngalo nei tu langa fana sinati ole tatu tu la fono ia emoni tele tu la fono ma fa tu langa fana sinati tatu tal noina e tai ilo los fulu tau sangal nei walu los utasi Palemene ato amai lea se tu la fono ato alava ona mtanga luenga fo e ripio la se tu la fono su yai ngo mtanga luenga ele fa tau va tu la fono ala faina ole o te ai fatia ole tu la fono te tau no fai tu la fono tau na tu la fono mele tanga luenga lea e ui ina o te ni se vai ngal tu la fono ala o ai la famtala al tu la fono ai fa foi ai tu peia tau no fai vai ai terminei al tolu am tanga luenga malole ai e over selau milionga ana tala tu pel tau sama tanga luenga aonga tanga luenga fa mai ya man tanga luenga tupe tono winga lefto afa im tanga luenga se dia se lau miliona se tupe avi e malo se tau sama ele la titi la ele la titi ma se tau tala fe ngai fai se tu la fono le fatu tonu wai fa ngai no tupe al malo tu langa le tele tu la fono e ui lava na mai tu la fono le o tene fa solo fa tino ngaluenga ya ole foi le mautino e lo sui o ini tupe fa tino ai fo ele va vental no wa le pe ma ua sa no ngal mista stesi time so fa malu ya you like rono winga lafta mo inga nga tupe to ye ya fa tulanga isi tulanga ole mtanga lo awa pau ya va no ya mai tu la fono le el CEO el board e ko yesto steering committee mtanga ta fenga lo nga ye la lole ole PMU il termine pauna a hotelier mtanga lo ela ave yai ia ma local governance ia ile tinama tamaita ima suyunu al fengai la ufionga se me fi fam la mai le se sui ya malia sui fale at tolo lo tu lai mai ni sta tu atu la mano lo fionga ni sta ia faftai tele mo le vano vane forso no nga sui man ole o ia ta uale tu la fono fam maluina ya yulai ya sa olele la valo no fingalo mo le sila fia pa sia tu la fono ona fa atino le o fufuanga al malo ta pena el paquete a umon ta pena el paquete ona su ele la ufanga venga e o ti ya yulai wa mata toale le pulenga le ta ua a mo sila fia ta mineo lo fa atino le fon fa vai ilalo o le fa ka wo mata pena ina le ka peneta lala na lo so atu ma fa lo faftai malo sa no lo fionga ni sta tu atu la mano fa wa sa no ngai fale at tolo sorry un ta pena le tupe mo va ngai aftai wa suile ngo ole mtanga luenga tinam tamaita sa u langa Palemene to sanga tele ya ai mana ya le ngo le utu wai ainga hey
Ai, te fia tala noa. I vaenga o le tulafono le. E wa mai momua. Ia, o le ola ngai nisi o sui e komiti fatonu. La le tue tele vosi tala iai. A wa komiti fatino. Ia ma le komiti fatfoi. Ia pe o nga kau fa maamlama mai. Al pao le mea lea o ki kilo iai komiki. Fakiu. Al fa ruang fa o fongo le kausanga. Oile, ile masinga. Na fa kasi ni fongo I kongo lua masinga. Pere ka kia longa komiki ya ulava le steering committee. Ale alu kupi. Ya uile ya. Akia ku ngai ya chocho. Ole pe ona uta ua le aso tato fa tananga la sungfu. Ole au ngale na unau ya ile malo. Ia tu watu I tu malo. Le pule mal faitalia male ya tawe. E tilo I lava ya tinae. Tala fea ngai tonu malato. O se whainga paanga. Au te omo mua I whale I tu malo. Awa leo maa ua isi tu malo. Peu koe sui whale. Ale I whale. Pea ise a. Pea maa mlama. O whale tu malo. O whale o asetan malo. Ina wawela o tusi le. Mista wa onga taluai fia wha o ngā se wa engo le a onga I wai tele. Whai eile whale o le tu malo. A watu le tusi e te ena. Le tali eina. Ia lea lau whawhitaia. Whawhitaia e lau whinau. Komiti. Whai pia a tonu e toi sao e staimi tato whai. E lau sao, lau anu lato. Anu. Ai o le vaenga lea e fia o esi whamtalanga. Manai o sao noa ngat pangmia. Tana noa, whasoa. E me taunu whai. Ai mai tu la fono. Ai ma se sao. Leise input. Ai tu malo. Filfilinga komiti ne. Pese el mato fono. Taluai watu le te fono. Alang komiti. Ala for komiti ele fainu. Ale manino tu la fono. Ale manino tu la fono. E pule le tai fono. Elan komiti. E fili le tai fono. Elan komiti. A feo ele. Pule nga malu alim fai pule. Se fai nga paanga lea e. Fina ngalo ni. O fionga se me fi fama mlam. Ia, Maria Fenor sui o whanata tonu le foi whai, sau malolonga lo tūlai mai minsta tua tūlai wanoa. Tai mo le avanoa. Whamalu ruot fo I le sui mamalu. Ona le whaima. Pasala vei lau saunoanga. O le aua e ta ua I a whale lisi. Ma o le sile ai tu malo e sel matanga o fie tūlai mai le taimi o tūna. Le alava mati o mai mato vai atu o le tatia mai le whale lisi. I au tafo le whale le fon wha vai au tafo le aonga. Vi e le atua I le ata mai vo il to ina nei. Ai o le fisiringia o isi fon wha vai. Ia o lo iai le tūlanga o lo tapena il mtanga luenga. O na iei nisi o tū malo. Sa wha atino lo la tonga luenga. Fau fale luna o whanua o whai pule sa tūlai mai. Ina ua tūlai mai le pai inga nei mo whai ina. O le ala na ua mai sa o la totusi. E sa ni to e o atus fon wha vai faurea. I whanua ia ma ele ia o lo whausia ia fon wha vai. Ia o le ta pena il mtanga luenga. Le ala ua me il fon wha vai si tūlanga e toi ngā lulue wha whatino ele lato wha fō. Alo ngā lulue mtanga luenga whatino tiu tem whaiva. A me se fō il tūla fono. E ala le toi mai inu o aseta. Iam toi pei mail se leni o le whainga malo. O le lua o le komiti. Ia le fōua sau noa le fionga le sui malu. O le komiti. Ia sao le lava. O nā lava e tu watu. E whaita lia.
le tai fono e tofi e lan komiti ai so alava le pule e so alava le pule ma ona nu e o matou o lo tofi lava matai ta o isinu i tonu matou komiti e fa pena fo yo lo ia tonu ma le sui o nu i le pule nu ma le sui tamaita ma ona o lo fa ngal malo e ui mai ai le leo o tatou fainganu ia e se foi o tamai matina ma fa na o sui umo le tumalo auna se tualalo e le fa pe o tau fiofi ai se ainga po se sia fainga fa vai tofi ainga komiti le ai na lava tu watu la mano le tai fon e tofi elang komiti ai fu la vai e tanga talo e ton pa popo e mal pule nu ma su tama tai o sui nu e ona tole ole fon fa vai mal fa lo Malo fa tai lo fiona mista manatu manino le vaenga ya fa wa sa mista sa ya tato nunga si tau mai ale ya fa tai fu ya nga fu ile tali mai e toi fa sa e toi so soni e toi fu ile fiona mista ma naia ma naia fa fonga mele tu fa so e ole tau tano tu la fono o fiona mista e lo tano tu la fono mele no hinga la fam talanga ole te kai fongo ala I don't fight dia le o sa ngo ni so suyo ni tu ai fiwe so te kai fongo fiwe ko fiao fiwe yai ai sa le wino malo si anga chono tu la fono e lo yai fa so I lo fio mai ma u e pen fa pe mai suyo committee fa ton fa malu atu fo vitalai sa no tia tu e pule ngali fa ya mai ma u o lo tu la mai minsta fa la ver minsta lo fio ngal sui mal tu la mai sa no ona le ma atu tala sui o la mana o savali atu tai fono ya teia manu ai a fainga ta savali le sunga le fai pule manu e o ile fale fon fa vai e fainga o fia ina so le pule wa pe ono ma atu disi foi o tama o le fa pe me wa fiu e fa tali fon le tai fon e al watu yo fono la mana o ye a se fainga le leila tala no le sa vali la o fionga ma le tato no pe fa pe o fainga na te mana oi so le pule ma fa lo alo fa tai salo menino le vai ya ye le le ye arung fa wa le wa sa wanga vai mo to arung o tonga le la si ya fa pule si ka langi si ma malu ale ko fa lo sa vali ye ele fai ni fon fa vai ni upore ngu ngai a fai fon fa vai ar ko ngu upor ko ele o upore fi angangi fai kongo ma ko lim fai pule mo ko ngu sa vali mai I no il fon wali fai pule sa we fai kala le amia ko ngu le amia le pule Fiona le fon ya fio mai kele me fai ingal pa loka ko Maria Fenor finangalo fala tolo lo fa la ver tai malo tu leva no te malo lo fio parlia apa tu ina ia mauale file mu fa fonga mai ele tunu a tu inga sa no ngani ele mau sta to ai sa ali mai ile te fenga fa vai al malo ele wa fe ani mer pule ngam marwari fai pule tu mau fono le tonu fai to pu fa no am ta pure fa malo eu to fina ngalo mali awa tofilo le malo te fono ui to te nga ye pe a fai to te fia manuel meleta tong fai tuai awa fini ni yo e te mai tong mai sa moele ava fai nga vai al malo anga il pul mamadu ali fai pure le ka ke kan fai fufuru menga e kongo nga lenga ko pisa ngi mal melen fa sa lenga ole momori mai fa lenga ma fa il pul mamadu ali fai pule ele o alo I el malo fai nganu Din fai pule. El ngona la na. E te mana tu la ni lunga lo fieta ngata. E te le vai me nga ye me so la pule el manu yo tu malo. Me malo. Feng fa vai el malo. El me la vale le fon cha no me le sen le la. Ya o manatu. Tang fa ma malama la ngo ile lo tu ai pel fa lo ta ole. Ele ava feng fa vai el malo. Por malo ari fai pule. Hale tato vai. No isi fai pure no fo inga te nei. Fau fono fa vai lunga la tu fonua. Al me la utupu. O mo muso e atu fono fa vai ai. To e fai me lunga la tu fonua. Fono fa vai lo tu malo. Ti ngana tua ia leanga. O lo fonua tala e utupe.
lan me lai. Sao loto. O le ala me kupu ia ke kaya o kere koe fai pule. O ai fai pule uma me fao ngan me le langon me anu. E pe o le ngangan nala o fionga fong te lai. E iai e wha lele, iai e mai tau. Langa o le sau al wha loa tau o lea. O le lea mana ia, e fono wha vae, ma whainga wha vae le malo. Pule ma maru ari in fai pule. Lai wha fonga le pule ma maru ari in fai pule. Ana lea mana ia. E a watu tangata o isi nuu pule le to fono wha vae. Alan me la iai. Lai filo i foava, ma ilo i fo tangata o le nuu, e tau a vea le fono wha vae. Siau to e wha man matu le mana ngang wha loa. Malo whaftai rau fionga le tautai o malo ia manatu fo leu a whaafonga mai ia po whea tosi lau ti ia le malo si o le pule anga lim whai pule ia ma le fono whaawai winga le tura fono nei tula mai rau fionga whale a tōna wha o saunga Al mea mua e le fia tangasa si tangata e le fia tangata si tangata Ioi a le whao mga ia nga saunga ngafi ia whamuinga e fionga tufia o soa pule. O soa pule. O leo tala no atu I. O mea ia kala ngoi kai whamsingonga mkala ngoi. Ka ko fongo. Mea ia kula fongo I mea o kou. Kula fongo le I. Peo ia il pule a ripai pule kula fongo. Peo ia. Esa mea. A fai kaula nga whawhiko kula fongo. Whamai ako mga asfile. Tau no wha manino le atulanga, wha molmole lau o fionga. ia o lo tula mai ni minsta o tula fono tula mai lo fionga minsta ta foi tauli Ai sila nel tula fono. Nai manino ana ia atoa titonu tula fono le covenants. O alim fai pule no, suita mai tai. Nai manino. Pau alta penganga. O le si atoa mai le tula fono. Tu atoa tonu ele i torkea. O na lava fa man malu le tula fono. Ia li mata mai tai. O le tu malo. Ele o fa pela o isi swinga e lau fingalo. Pau lea fai malu o faiva. Fai mali mai o faiva o le. Fai mali atu. Mal fa alo. Ia, o le la o kutoe wha mamlama. tula mai lo fionga te tai malo La fono le wha mamlama te minei. Wana o le pūlenga la vole authority. Le si tu la fono le muni mai. O le tu la fono le Village Fono Act. Tauni ai, le la mai. Mai tonu ana mele te atunga luai. Teu ngale nai tu whaatasi e mtanga ruenga leo taua. O le mtanga ruenga o ainga. Pui e la me tonu le tau te atunga lumai. Nana no vai atu. E tau mali e ia. A whenga whaavai wa watu le malo o whiri. Whiri te telefono, ore na. Le mātou te tarsanga tuai. O ifo e soa le pule male. A tatou ol tu langa tō whātu tu mamau. I re whātu la fono sa moa. That's common sense. Aua mana e while muro tu malo, alu e while muro tu malo. Le whano tu alalo e le fionga tupfia. E le vau ia le la ngā ruenga e whai whātasi manu le lewa. Aia, e le tau whātu la fono a tau ahoa i atu. He longa tu le pule mawaru ari, mwhai pule niftoa whai lea. Tu la fono le muri mai le Village Fono Act. Tiri ai me le tau tsau no mai. E pui ai le pule mawaru ari, mwhai pule. malo whaftai lo fionga te tai malo ia Dai, tula e mai le taluai. tua tula vanoa vai maunga Mono le whiwhiri au le taitei fono. Whai fono nu. A pēr mai le ali e nu uma. Ala, o la kou i e komiki. Lau mai lo mai ngā. Ia, mangai, amai. E sa tala. O le ala sa i el taito nunga e whapē ngā tau sangi. Ewi lea. Ia, lau se ese. Lau se e lora kei kei fono. Ia, Maria, o luatu. Ta vele, la tu si le ho i sango ia ile. Ia le fionga minsta. O la tu lo. Lo taimi. Sango mai lo le ole, tai fono. Ia fa kai la pule wa fio mai. Anga ia wa fio mai o le sui maku e fio mo lo fingalo i mea. Ala maka ka ko interview. Amaka i la maka ko le sunga le ya ka ro le swa le si tano ngala sa ta fia ilo o fa mali ro le ya wa ila o fionga te fono mal malo komiti o sa wa lo tal fa ro lo fintar tu wala wat nga ile si video to ai mo fa lo le sa ko interview e fa ya li e ko final
Ai o tau, menge fai pule. Ia, se ko hofo i enko role ti ngan mea. O ma fili tu malo. Ale lau mai sao ai le aso ne o fafitai ai le tua, le o mai sao ai. Ile tu la fono la tala na fai ak. O le mea moni. O tau. Ele fai o tau sei ungo matou. O tau na le fautua i lunga at kapenita. Fili le la tau. Lona winga. Wala fali, to eta alo o tau. E lunga la isa vangoa mako ki malo e. Te ala lea. Amia kola o aven mako kausanga kai. Namsino. Vai ka kaunga isa me mo ki sulu iai. Te ale mau e matou le. Ia te fono. Ia lea whaafonga sa mo. Ole man. Tu lai mai la fionga le minsta whau la vea. Malie whale ate toru. Tua tu lava no le minsta sa ua. Whairo le tūlanga. Le lava lau manino ele interview. Ma le fo o manino. Sa avela na tusi e tau fia le poloketi. Ai mo le sila fia. Aua nei tae a whaatasi le tai fono malau whaipule. E se lava mtanga luenga. E se whaipule le tūlai mai ai. No whaatu foi aua le tae a whaatasi. No tō whapea ai. O tō lava whaipule. Tai fono ia le ai. Na lava uman whailo atu. O le Palemene o tātou uma whaipule reo mai ai. Al tai fono. Ngā luenga tanga luenga ne lo whaatino. E tofi la mātou tai fono. E ma whai o na whaino fie o na whai e ngā luenga. Ma le lei, ma mautu wai, ma le lei e manuia i tu malo. Ia, si tu alalo na watu i lau a fionga, ma le whalo alo. Malo whaftai, ia, on sai mai ile, on sai tai si maa whale ati tolu lo tu lai marita tai o malo. Ioi, e re tu au no ina mtau pulea. Nau ta pa le panel na whaia le interview. O le ale tusi a le ala na watu i tonu i. Ta si ala ino le upu. O a o le whaipule, tofi au whatai te whanu. Au whianga le whamustelai. O mana whainga whaavae o atu e tāra sanga le leila wala o mea. Alaha mene whai. Mele ta o le atui whainga whaavae le malo, leo whai atu. Nā leo pole tō teita i rei lunga o whamtelanga. O penga o whaafonga i lalangi. Hoi nge ka maiki. Hoi nge ka maiki laura lango. Nala me tupu le mena. Le mena ta o le whau malo, i whainga le malo. Le tau whai whapulpula atu nei. Ha le wangina le fiafini nei. E te mana o la e tūru whina ngalo le malo, e whai me ko ke maa ngau ai. Mena ta o le whau malo, this is treason, pure treason. E tau whau atu nei. O lau tau te i whainga whaavai, o le whai atu le malo. Whai interview. Ho le leie. Tu lau lava, ia la lau lava na wale atu nu, o lau la lango e ringa kako o loa. Ma whau whaunga na le tu a lalo atu. O mai lalo. O mai lalo e miritino ma le atu nu. Au atau te mai whau o kou iau. Ala le lau whiongan whau telai. Le wo whai atu. Kuku mai lalo. O mai lalo kako whea ngai lalo i. Au whionga whonga. Sau ngoro whionga te itai. Ia, o manei an whato e sel sui whasaleanga i kere ama ia. E kere sau lalo. Malia le sui mamalu. Ese mea. Malia sui mamalu whaleata. Ese mea. Kou whaoso whaasale leanga i whai upu wanei. O ile mol melea. O i whola e whai se mele lei moli kumalola. O kong whaasoa. Kou a maira kungu e whaleanga mpapor kikia mea. Wala. Tau mai ko filau dem whai upu ia kia umar Palemene kari menea. O kou ia. O kou ngin whai mele pekesa. Wala, oe ko kasi. Kele upu. Lalang sa ngonga whai. Se ilonga sui le meo soe le life couple mia lauri. Wangi. Can you do it? Kirna, mano lo le lei laia. E pe umi. Ia o lau atala nana. E uma le olang le nei. Oe feta vale ia i. Uma. Uma patina ma lepe me te biai. Bawa sina noa. Ia, se on sai mea le sui o salenga se i whai atu ngā ruenga no fua. Ia e soani atu fōri tātou ngā ruenga le nei a fiafi. Sa ia le manatu no
fo ia so longa le tatu nga wenga if so son ia tu fale at tot la nga lewa se e vaenga o le filifili o te fono ale wo mana e sauno na ela to na fio to mo fina ngalo le interview ina oi o le ala tonu le pe o langa la ngai mota a faila te sauno i te fono ia ese la wala na mo te fono isa interview la nga la fa fonga sa mo a fai o lo fina ngalo le na e fio to ama e i lo fina ngalo au tasi le tauna interview oi le ala tonu ana ma le ano le wala nga la ngai mota ma le ala tau tu alalo ma ia le fio ngar tai o malo fa pele means tai o tu la fo so son ya tu no fo alo ese ia ma le vaenga sa no se si vanga e manui ai le ma so fina ngalo ngai nga le wa tau tino e tele fina ngalo interview oi ala wa sa no manino ar tem le fa la fa ma hen sa tu mot lona winga ese la le vaenga na fili ai oi le ala wa mai tali mtanga luenga ele interview na oi ono o lo lava fina ngalo melea fa tu atu na fo se ese lo fina ngalo mo le vaenga a sa no se si vaenga ja se on sai mai lava lo e fa la ve la fionga ile ali pa le sul parmia tu la mai fionga sul parmia stai ai le fi male even fa on a se Palemene na ngalwen fa iles e volongon nei o tu so fa pene e o mai ai le io la lang ale alo mana ia tatu fon o fon te lai e ai le mea te fa long so ia so ia alo nei le malanga al malo tala awala ia pe fai foi ni fono Palemene ma talo sanga fionga fai pule ile tu langa o me fi fa leia o fesili ne ma sani de fa longo ai sa no e te tu ngai na vaita au a mer fai pule na fai eu ai torno Palemene tar sanga i computer me va pena o tala ni na a mer fai pule na fai o le winga tonu le o tato miliona le ati na le atunu o le ngā luenga le na al malo i le se ngā luenga le na fai pule tu lo tato Palemene le sau no te fono ngā luenga le na malo aisa va ai alofa fai pule te fai pule ya wa pe wa vele le fai o awala le fai o ngalu le fai fala e le to sau ai Palemene ona o la fonga ia sa ia na vai tau o fai pule le o la tu fina ngalu e ona ia ni fiafi pe tai o le wa lu ngia ya mai li tape nanga sa ia la tau sanga sa a private entity ia ona na le paulo le mesa ma fain vai i le ini tanga te fai ngā luenga malo i tonu i tu malo le sa vai leva no e fatua la tu private entity ina i fai ngā lu so tau au tele le sona i risi tu malo e umar palota tu faltusi i on sau noe tofi mai tanga tai mai fono Palemene pai te vai mai fono fa vai ma le komiti o tu la so fai talo mo nei ma se ta pena me sta lo mo la fe un fofta ai ja o lo ia fa tasi titania ma sai to la foi le lewa ave leva nole te fono to fi mai ila to we la mo fa mo o balo lo winga le e lo sei tu ai no lo wa fa sia fina ngalo telo fai pule la tu dem ta fai o la wala o fai o le dia e fa fai o dan malo fai fa la onga fai me uma fai la tina yo ati ha et ma ai na luenga dan malo yo ele o nga luenga dan fa bil tu lo tu la lo mai nga luen malo ele to foi se longa e si di mai se le awala le nei lo fa solo ai se fa le ton mo ta tu awala e pe se tam vai atu le ni na nau te le mai te fono mal tu la fono ya o ia
Fatino ngā ruenga le whiunga Palemene ma le whainga maha. Whiunga le. Malo whaftai lo whiunga i le sui Palemene. Ia, o le ma watu tu lai mai whale ate tasi o le ase se me fi whasao po se me fi whamamalama. Fia whamamalama ina ia manino. E a ngā ilan sao no. Mai na whiunga i le di Palemene. E a ngā ilan sao no anga ngā i whea leo. O leo te vatso whamtalanga. Ne te ua whamau maunga al Palemene. Ia sao no anga al Palemene. O lea ngā i mai ia lea le pūne. Le ai, e te tau nai, malia le sui. O mātou ia na whao soa. Na whao soa ia. Mena le manu ia. Whawhangafonga mai na mātou tu mālo. E le eise me whapea na whaia le chapipi. Mau te whao soa le tu malo le fa salanga me le te talo tu fina ngal mali pe fa na ve se ye fa ko ngam fa mo malia le sui le o fina ngal ele o nga ila la sa no nga ile sui le sa no ni le te talo tu Palemene ina ia wa le fa mo talo tu le fionga fa ipule fo ia sina i futu tau ti file mo al me le te talo tu pe fa na ve se langa le la fa mau nei fa pe na matu fa o so ina le tu malo fa salanga le sa mata u fa penan fa le ia ta to mai fa ia sa fa un arfon ftala tu mai lo fa ngale Palemene Yo ele ta lo swa fa la o fianga tu fia fa muina e ati lo tilo u penga ta fa la no fa no fa ele fono le o ai sa ele fono ana o fa ma na ana o la va fa sala le ana fa mella to fa sala la mai se si mea Heta liol menna le tang fai soala pule. A fen fai ele fono. Fai oi petesa. E na lai no ta ua melia. O le mela le ta fa lo ata ua mal fa oso le tu no. E to fa maria le lava sa o la upu. Fai fer fono. Na nai le ma full pisa. Fai tai petesa. Ma no fa tu tonu na sa tato ya. Ya, maria sui o le wa fai atu fai un no fo. Malia mai le a foi le sui o fale at tolu fa o mai lau sa no anga o mai alu tai ngal fon o le atu rafta tele ha maro on sa il tato ano pa malu lu atu sia tu pe a fai ua le tau tamali is fam talanga lau fa fonga ha malu lu na tu lau fonga Palemene mal na tu ya tai mi tatu tam fai fa ali tatu manatu ya si de fo ia tatu tala e whaapunga, ele tau on tatu whaia. E whamaruru o tuai, mwhatu e se atu. Nai tu, au tailo whionga mista mole, tu la fono, ia o lava fwoi lea, taunga, whaftai. Malo whaftai, tai sa unua se upu ale atunu, a tafi manino ale vai mai atu maunga. Se ilama au le alia, malo whaftai, lau whaato whala inga. Nene yaso, whamalo sa unua, whale atu tolu. Ia o lo mau alawa le avano si sui e sa uno a warta tu la fon tu fa off. Ia o le wa ma watu o le watu lai mai la fionga ile sui min sta ia o fam snonga tu langa tau fam snonga. Sa nganga to sa noi. Pafta ya tu ila o fionga ile Kong of Talai Molo wa Manoa. Manatu o leo wa mai on tato mo ispili le alofa maleanga le leo le atua nei asu. E foi langonai. O pa ia ma mamalu o Samoa la le to o yeis fam talanga le sui usfonu. O pa ia le avea ma mamalu e le vaea. O le maa fatuangalu wa umauna ta oto e lei foi se poto na tito e furia. A nei a fiafi. E momoli atu le ngang wha malo, me le ngang whaftai la ua fionga le Pong of Talai, mo le whafoi ino le tātou whonu. Moli atu foi le ngang whaftai la ua fionga le Palemene, sui Palemene, le ngata i leo ministam, sui ministar, Mole atfoi le ngang whaftai le sui taitai o le tuangai, ma sui malu uma o le tātou Palemene nei a fiafi. Peitai ane ia sa nofonofo ama whalongolongo nei sui sfono au
Pe whaasoa I fo le tō wha ma le whautanga le tātou mauta nei. A wā le tātou tū la whono o lau vivilu ina ia whanati a wā se manuia o lo tātou atunu. O lo o tali mau mai. E I o tātou whaiva lo filima ma le whaasoa soaina o tamawa ingo Samoa. O le taimi whapene ano pō la wa fionga le whongwhitalai. E matautia le mea no wo iai lo utu malo. Pe tāle sifulu ana pō au tala noa le mātou vaenga. Tātou malo lo se I wha uma tai au tu whanga o tātou se leni. Pe tai ani. O te o mai lo whale vai ane le pau o le maru. Wa matua mumu a tolo mua ulu malo wala fau I kisi alo matua vali lo ngutu alo matua lo utu malo. O le saua le alo matua e tala lana se leni kisi lo mua ulu. Kisi lo wala fau. Ie lo manatu. Walava le tau mai e te au. Le malie a to toa lo utu malo I fuafuanga whaata oto tatu whainga malo. Le ala foi la leo le whalongolongo atu tatu tu la fono lea. O te whapea tuai la wa fionga le ministaia ngai al tu la fono. Wa matua lango ina nei sui fono ma le matou tu malo sa ngang toru. Le tu la fono wa whaata oto nei lau a fono a wase manuia o Samoa. Matina e o tatu tu malo. Mo le sila fia la wa fionga le whongwhitalai. O lo unu le si malo tu malo le si tu malo e tau ni ele. Ai sila la wa fionga le whongwhitalai ma le malu le mauta. O le maketi funga lai e tumutumu I tangata o lo tu malo. Ati na e se o mai le aso. O le mea lea. E matua se lau pasenge lango ino le tu la funga. Ai tau na whatatia tu la wa fionga le minstao ele. E ei le mato ati na e wo umana whatatia matala noa ina o lo utu malo. A o le taimi e whalau tele ina I wale lava ele o lo utu malo sa ngang turu. A lo whangia whamatu umai se lua se lau po o lunga atu fo. Se ele o le malo. Ina ia whalau tele ele ati na e o lo utu malo manua maua lo ua vanoa. A le tūlanga o tātou tūla whono le fiafi nei. Ia nau o whaiatu whaleo ina se langona fo nei tu malo. Ua lango ina tu lango tātou tu la fono tau whaofi o ati na e tu malo malo wanganga whaaloalo. Whamanuia tele le atua nei a fiafi la wa fionga I le whongwhitalai o le mauta. Ia e mai se fo I la wa fionga I le Palemene o le taitai o le malo. Ia masui usfono malu umal tātou mauta nei a fiafi se fua mai a manuia. Malo whaafitai sa nganga tolu. Tele u whamanuianga le po ana po. Malo whaafitai. Tu sa e saunoanga matang o fie. Ia o loo whaafonga mai se o tu malo. Malo ta pena. O loo mawalawa le amanoi se sui. Fia sa uor tu la fono tau whaofi. O loo umamia nei. Marangang whaaloa. Fionga. Ia o le mana tuatu o le wa fo marisa o le fionga ni sta lango na tanga ruenga whato. Anga whainga whaiva. Pa lauli tolu. Tulai mai sa unor tu la fono. Paftai lau fionga I le whongwhitalai. Mula wanoa le nei tu malo. Se e moli fo I sao. A oni langona. E awa le tu la fono. O le ua I luma le lau a fono le Palemene. O talitonu fo I ua vela le fala. Ua alua fo I le nei asu. Ai mamoli atu whaafitai lau fionga I lau lava pale. Le whaafoeina o le tatu Fonotaga. Ia o te talitonu. La le toe o sa mātou whaamtalanga. I pa ia mama malu. O le whaafonga ma le tapua inga Samoa. Lava matutoe. To o sa whaapea. Ona o lātou pai pa ia mama malu o le atunu. Wape mātou te o iai pele ai. Ia e le mawhai ona o mātou whaapopo pe to ese. Ia ni iota o le. Pa ia mama malu Samoa.
Ale nei fiaf. Ia, e toe whawhelo i atu. O ia mamalu o le whanausu o Samoa. I lau whionga le taitai o le malo. Lau whionga le sui Palemene. Minista o le kapeneta. Ai tainane minista lango. Le whionga le sui taitai o le tuangai. Sui mamalu o le nai tū. O le mota nei. Pia pai fo se leo, se tapua inga. Paululunga, mtanga luenga le malo, mfala putonga, tu maoti al malo. Sui pulenga o mtanga luenga mpulenga. O mfayo no tatu fatasi le neia fiafi. E moli mawina foi. Ia fa ua wina o felafo inga tu saio le tu lafono ua. Pero la ua fono nei. Ai fai se manatu. O whionga le Fonotaga na o lo fia pa ila vai lo tu malo. Pa ia wa fa sina masali lo mayava. Le leva ya sa fale tawa. Ya maupu ya o e palau le pule. Pa malo tapua. Ai fa pa yatu. I te pa ia le nofo fa whiangai ngā fia i te tonu o le tu malo. Ia tainane tupu mai. Le whalu pōr. Ia male loa o le tu malo. Whale tua matausi. Sao au. E mua na mamoli atu le nganga whaatai le whionga le minista. Sa tapena ina mai le tū la fono le nei. Ia mai se fo ilu matanga luenga. Lo fisisili pulenga. Vaenga whapofautua tū la fono. Ia ai tainane i lato uma sa whapea o na ngā lulu e tāpena mai le tātou tū la fono. O na mai tau atu e leo se ngā luenga whaingo fie. Mori foi whaftai la whionga ine, taitai o le malo. La whionga ina li Palemene. Sui Palemene ma le kapeneta. Ile nei tapenanga. O mafuai o no tātou fono. Ia awale tu la fono. Ele au ese foi se tau fio palau. Talitonu alau a mai le whatuatuanga o le tu malo. Mamoli e lo latu sui so matou manatu. E tu sai o le tu la fono le nei. E mua. Se iau pa i le tu la fono. E iai vaenga tau o le tu la fono. E pei foi o na lau li wina le teimi o sola le nei asu. Tūlanga ta ua le tu la fono le nei. O te whaftai. Ua whai le tu la fono le nei. A ua mātou pale mai. Meise le nei sui e whau mai tonu o le Palemene. Ai ua vea fo ia o mataitai fono. O le mātou fono whawai. Ina ia mawhai. O na whaatu la fono ina. Tai ala. E lima taitai ina ai. Le pol kalame le polo keti. Ai mai se le whao ngā tatawino tupe al malo. Tūlanga mua. O te whaftai le tūla fono. O na ua e le tō whā. E iai le malo si anga o le. Mtanga luenga, pole pūlenga. E tau fia ai le whao ngā ino. O tupe mai te tonu o le. Pol kalame. Pe ai ni tūlanga o mai tauina ua le tonu ai mata iala o le poloketi. E le nā tia i whatua la vai. Tau whionga le Fonotaga i mamalu o le Palemene. O le isi nei tū malo o le i tonu o le luas fulfitu leo lo tō lau. E le amaya le lipoti. Pa malu rua tuai lau whionga le minista. Mai se foi le mtanga luenga.
Ai o le au ngā leo le tūlafono leo. Na ia wawe o na whaisa wha i unga le pūlenga. Ina ia aua ne i te le se a whaina o se mai se lava tūlanga. I le wha au ngā ina tatau o tupe a le malo. I le tūlai mai i le wha tūlanga ina mai o le tatou poloketi. E mamoli a le whawhitai i le tatou malo, tai o le malo ma le kapeneta. Ona o awa noa fōu ia o whaopopo i lunga o le tatou au whai ngā luenga. E le ngata e lua awa noa, ai o awa noa e te tele tongi. Whaopopo i awa noa tuai sa iai. O te whawhitai a fwoi o le o si, la tatou se leni. Pe a whapea e o atu i le talo le tupe o le tausanga lua ono lua fitu. O lea la mwhai o na au le 2 miliona. Mo o ngai o i tu malo, e le nei tu malo. Ia lava se leni e tua ia iatina. A o leo ua iei le tu la fono. E di mataita ina ai le whaatula ngana. O le whao ngā tatau o se leni. Ua wha matu mai e le malo. E ati na e ai tu malo. O te whaftai a fo i le malo. O no tūlanga ia ua iai. Ua wha se e mai i fono wha vai. A tātou sui anu u masui ta mai ta. Sa vaianga tā ua lea. O no taritonu. O le au lava o le fono wha vai, te tonu e tūmalu. Ina ia mawhai, o na tapu vai tasi iai au o nanga le malo. O loo whapea o na wha matu atu i tua i tūmalu. O te whaftai fo i le whai unga. O lea ua mawhai o na whai, i mea i o komiti o aonga. Taritonu wa te le wha maa avenga, i matua. Ia e meise a inga. Ona o lea ua sui ia whai ngā whaavai. E whaasua ai se leni. O loo whaapea ona whaamatu atu e le malo. Whaasua no ai ia onga. Ano a ia tūlanga tā ua o le tūlafono le nei e le mawhai o na wā ili atu. E se manatu. O te whawhetai ai le tūlafono ne le salo tea nei e le mamau atu nei. Ia le upule o le fono whaavai. Pia whaifo i se tau talanga leanga sa au tā pena iai a lana le sa tau sau noa iai sui mamalu i se teime le i mawai atu nei. A whawhetai. O lea ua whaatūlafono ina i le vaenga tolu. I dona vaenga mua i te tonu o le tūlafono. Pei on sau noa la fionga i le li Palemene. O le fono whaavae lea sa mua. O le fono whaavae sa mua. O le fono whaavae lea. Sa fina wina ai. O tātou sa olotonga mai pūlenga whaakolone. O le fono whaavae foi lea. Sa wha tūlanga mai ai. I er pele pesite. Sa mafua ai le tātou tūtua tasi. Ma tātou wa ngai mai ai. Tu atu leo le ono sulu tolu tau sanga. Sa iei le fono whaavae lea. Al fesili. O ai sa iei le fono whaavae lea. O
sau tali iai. O le fono whaavae lea sa moa atoa. Sa iai to uli o le atunu. Sa iai a inga. Sa iai tu mua mapule. Sa iai whaafea ngainga. I lato uma. Sa o lato tu fatas. E fina wina. Le tato mau ina i o tato sa o loto mai pulenga wha koloni. E le whaingo fie. Ai o te tali tonu. O mea tā ua sa iai te tonu ole. O le fono whaavaele nei. Nā lai o na mau popo le mau o le atunu. O no le loto nu. O le loto ngā tas. Sa sofo i le pule. Ma sa mau le whaatuatua. Vaenga ia. O le anu fale lea. O le fono whaavae lea Samoa. O mo ngā ua whatau nuu i le tula fono le nei. O na o lea ua mai le upu leo le fono whaavae. E whaavae ai le polo ketire nei tonu i tumaro. Mai le fono whaavae a Samoa i fono whaavae i tumaro e 5 futas lea ua tatu iai. O le tatalo a Palaudi. Lau fionga talai ma le mamalu al mot. Ono sfultolu tau sanga talu ono tatu tutotas. O maua le tatu tutotas. Ono le fono whaavae Samoa. O le ua o le taimi o tatu e ati na e ratunu. Ati na e tu malo. Ati na e ainga. Ati na e kalesia. Leo wa iyo tatu fono whaavae tonu i tu malo. Au lau talo. Au mai le tofa. Ma le whautautanga. Au mai le whaatutua. Ma au mai le loto ngā tasitasi o le fono whaavae le atunu. Sa whaua i lo tatu malo. Ma lo tatu tutotas. E ano whale ai le. Fono whaavae ai tu malo. O leo wai ai uma. Tūlanga i lao te lenga. O pa ia mama malu o le tu malo. I to tonu o fono whaavae ne. O lau fwoi mai tau. I lau tūlai mai i le tofi whaipule o le tu malo. O leo ngā leo fono whaavae ia. O toi mau popo ai tu malo. Tele tu malo pe o le nei tu malo. O watu ai polkiki moa ia whainu. A ule toe o mai. Sea toe o mai e toe soa le pule whaali tu malo. Lea la ua amata i le taimire nei. O le mato i tu malo. Na umalo le whai ngā whiliwhilinga le atunu. Umalo a polkiki. Taimire nei. O fono whaavae umatangata. Lango umale tu malo. A au toe mai tau fo ile. Whaai unga le malo. I tai fono so fatas. E rea ia se senga. Ma le tō whana whau ai le fono whaavae Samoa. Lea Samoa wai le au so fatasi o le malo. Paule se senga e te lele model sa amata i tātou le politiko model sa whai le fono whaavae a mata le atunu. Ina ia maua le tātou sa o le tonga mai pūlenga koloni. Le model le waiai o le fono whaavae e atina. O le moli pōle nā au tautua āma o mātou mātua. O le whaau le nā o lai fusia i te tonu o le fono whaavae. Samoa. O le whaau foile nā, e tātou te whaau wau, e tātou fono whaavae le nei. O le au ngāla le nā o le tūla fono le nei lau,
tiro iai. Wa o i, e whaatonu folau ai ngā luenga le malo, au le sini au tu, ia ti naai tu malo. E peo sa mato manatu lea lau whionga le Fonotaga, na no mato sosoani atu, e nea fiafu, moli atu lo mato sao i le tulafono le nei. Ae, le tu malo le nei, e lango le tulafono. Whatailo sa mato leo, o mawoi sa manatu, walo fatu i lau whionga. E leo a o se fōma, a leo te tiro atu. Pea wa tau ngase le nufoa. Pera malo lon sa, le whaingofie. Le whaingofie o whaiva. Taimi usi si le tai. Taimi whau o malu le tai. Ai wha malo i lo whionga. Wha malo i lo whionga i le i Palemene. Sui Palemene, Minista o le Kapeneta. A me te lau sunga le filufi. Lo whionga le Minista i eile tulafono le nei. Wha malo ta pena. Ia, le tu malo. Ia, wha malo ta pua. Toi au tai au, ona mai aloa lea, ona tufaina le tatu back to school. O leo wa inei lo tatu i tu malo i tu mua nei. Ia o tai au, ona wha mai a lea. Ia, e mo i ele iengia u kisi pei o le sui lea sa umatu nei. Ia au te loi fōlingo lo tu malo, lea nganga whaafitai i le tua. Whaamanuianga ua maua. E le se whaamanuianga sa mauso. E peo lea nganga le ngā lau whionga le Fonotaga. Whaamanuia mai le tua le nea fiafi. Steimi tātou te whai uai. Whaamaloa voi whaafitai. Tau a whionga i. Pulasilio, tā ngā luenga, ma whala potpotonga le malo o tātou mafuta le nei a fiafi. Wha malo fo i lau whionga le whailutusi, o le whono awao, ma lau soa tau ma le mamalu i lau fisa. Ia, ai ni manui o tutoe, ia mai ma le nei sui, ia manui al Fonotaga. Malo whaafitai sao noa palau li tolu, lau whionga le Minista langolango mtanga luenga whatoanga mwhai ngā whaiva. Lo sao ta ua foi e tu salta tu la fono tau faofi. Ia, lo mawalava minute mo sei sui e fia sao noa, tu atu leva noa. Ia, matai watu whatutu ngatan maot. Ia, o e manatu no foa. Ia, o whao ngase nei aso mai lava le tae au. Se o mai fule nei, taimi o le fiafi. Na e le manatu no foa. Ia, o le si uile o ngā luenga nei aso. Ngā lole on sai. No le au tau numai tatu taimi manava, e wha maruru atua i sao noanga tatu maota. A maua isi tātou a wanoa le tātou aso fono e so ai e wha wai au tau sao noanga. Ai u whaftai le on sai le nei aso malo le usu fono. Mori foi le wha malo i sui mamalu sa sao sao noa le nei aso. Alo tā pena, alo sao noa. O ani ngā ruenga mwhai on tātou whai le nei aso. Ia whai lea ma vi inga o le tātou atua. Mana tua ua te tau na tātou whai sa tātou malo longa. Wa nisi ngā ruenga tutoi, tāru sia le lofa o le tua i le aso a tai au. Whaftai atu tau, tā pua inga ma whaurulunga o mta ngā ruenga, whaalapo tonga tu maoti o tātou malo, o lo tātou whatasi pēri taiminei. Whao ngase lava o no le tapo i o whaiva o lau Palemene ma le malo, wha malo atu le on sai. Sa moa ma lau whafonga tāpua i mai, malo whaftai mo lau talo ma le tapo inga ua manui ai whaiva o lau Palemene le nei aso.
Lo fangia le atua ia fai ngā malolonga le nei a fiafi. Anga le lei le li i le afio atu le tātou maota le nei a fiafi. A tātou te lei toropo o te tārsanga atu le suis fono mo palau li lua. Se e saunia se te tālo e whai ua le tātou fono. Tātou tālo. Wapi le uli whaiva o lo Palemene nei aso mai lawa le tai au si o mai le nei tupo. Whapeina foi fe au ma whaiva sa fe ngai ma lo watunu. I pānoa e se i le uta ma le tai o sa e ma sifu. Ngā ruenga i le malo, company ma business e kāre sia. Ma le tau wati na e tono nu mafioanga mai. Mātou te le i tu ua o le nei mamalu. Mātou te awhi atu lava e whafo i atu le vi inga o le whawhetai o le whamanu mo le whanitanga i la ufio. O lo ngang pa ia sa whai ma malosi whatupu malosi au alo whaiva lau Palemene ni nei aso. O lo ngang pa ia sa e tai to rua ma e fiso soani e te whamanatu e te whangangana ina. Wana ne ai ni nei aso i whaiva whatino sui ma maru nei. Ai ale whafonga pua i o Samoa. I leo so mātou malosi e leo so mātou iloa o mātou taritonu. Le alo whasirisiri ese leo la o fio e aui ma ta ui ai o watunu o Samoa. Pāwhitai le tāpua inga na yo mātou a inga o mātua o i tū mālo o nuu ma le atunu. A o aro whaiva le Palemene le nei aso mai lava le tai au se o le nei fiafi. Siri le mātou whawhitai no Iesu Keriso lo mātou lima lo mātou whaola o le na tau o lunga ni ngā luenga le lei umai lunga le sa tauro ia ma ngalo i mātou le whanau o sala. A ta ape le nei mamalu le fola wala. O mua ma muli lo wanganga he manui ai. Tau nuu manui ai ainga o le vi inga e fo i atu i lo suafa. O mātou te talo mo lo file mu. Ia tu mau le file mu o la o fio i lunga o te tai. I mātou o filifilia o rupe na wha ia mai le fuifui e lo o tunu. E fili tānganga le tō wha e lau li liu leuta. Wase manuia o Samoa. Aua nei ai filoa fina ngalo ma o mātou manatu e le li o le lalo langi maana au. Ia fetutu na imuni au ma toi sa saa le fafao. Wale manuia o Samoa o lo whaataritari mai. Mātou te talo anga le lei le fonga fitalai. Anga le lei le tai o le malo ma le whainga malo. Anga le lei sui ma malu uma o le nei mauta. Malu mai le pō ma ona whainga ta. Tō whawhalo watunu uma o mātou malo lo. Ai afuina i mātou li afu lau telo lo alofa tunoa ala whai whaiva. Fou mai mo le aso fou ataia. Tā pasa ina e lo wanganga e manui ai. Wha pale mai lo alofa. Wha mangalo i o mātou si se ma o mātou leang. Awa o mai la o fio i o mātou loa le tā ua o le ola wha mangalo atu. Ia wha mangalo ina mai o mātou si se. Wha manuia le tā pua inga Samoa. Mai o na au se i o i ona i. Iesu wha ola wala toi te talo. Amen. Malo whawhitai lo fionga le minsta lango. Tu sa o tātou tau sanga mo lia. O te whasisi latu wa torpo nei tau rumanga al fono au whai tula fono se iau lia le aso fono a tai au. I le tula iwa tōs fono.